satung bo tungkha hwnkhe aboni bagwi tini khe kam rok start khaikha ta. Mo bai hwnkhe kisa kisa hwnkhe ba hwnkhe balting bai hwnkhe dati wngo hwnwi tabuk bo balting bai se rakai tongo. Hello everyone, welcome back to my channel. Lamsogo norok jotono teisa chini kwtal video o. Tini khe mar kheno satung tungjak, aboni bagwi ang chwla samung khai tongo. Iko. Naidi, nogo chip gura, it gura swkang twlangwi rikha. Tabuk hwnkhe hachen twlangwi tongo, tabuk mix khaina bagwi. Tini chini nogo latrine swnamna nai ta. Watwi rok phailiya hwnkhe ba, watwi phai tongwi se swnamjak kha mung, watwi mang phai tong hwnkhe ba, aboni bai swnamjaya ta. Latrine rok hwnkhe tini khe satung bo tungkha hwnkhe, aboni bai tini khe kam rok start khaikha ta. Tabuk bo hachen rakai tongo. Hwnkhe chini latrine biyang tangnai norok da phunuknai. Yang ani wak thujak nai di, eko, o jaga no. Mo pura tangma balukjak siduk. Ang phai phuru se haikhe nuk phai ta. Hwnkhe eko. Yang hwnkhe toilet. Yang hwnkhe washroom. Swnamnai ta hwnkhe tin rok sele daba tangwi thangkha. Ready khaijak eko. Tini ni simi suru khai ta. Oro hwnkhe watwi phaijak do, hwnkhe tabuk hwnkhe satung tungwi tongo. Tini hwnkhe Krishna Janmashtami ta hwnkhe saimanya watwi phaino, watwi phaimani tini khe kam rok start khaijak ta. Yang naidi, eko pura hasing bai tei it guri kwbangma khe rungwi toi phaikha. Sido tangwi nuka toi phai. Nwng sai rw sidi ta. Tangwi nuka o toi phaikha ang khe sai se maya phataro phano se khlai mani tamono. Tola paka rwjak nango. Hwnkhe buini le phataro bo khlai mano bwsa. Tola o. Hwnkhe tei hachen bibang rw painai oro. Toi phaibaini da. Borok tabuk oro cement rwi mix khlainai, eko cement hwnkhe yang. Ang khe pura haino selajagwi tongo, sori rok tamo jani hai wngo. Miya pura ang thamchi kamani, miya 15 August, tini khe 16 tarik video khlai tongo ta ang. Miya 15 August o Anjala beraina thangkha, pura bano Bishalgarh twi, Bisramganj twi khe beraina hinwi sawi kok. Yang le chalak sawi se ADC thangwi tongo, chalak bapan. Ang boro thang thangya, jara ang norok comment khlai sai khwnadi. Tabuk hwnkhe borok eko cement rok twi phaikha. Cement phai yang. Ang se ma gon sinai oroni. Tabuk hwnkhe cement rwi mix khainai ta. Borok mangnwi no. Wansa masa, Tiprasa masa. Wansa hai. Ang tong hwnkhe. Nwng waisa banda dalai kam khlaikha. Bophuru. Borok khlai sala. Lemon thoro. Tamo kam sala bo khe. Latrine. Nwng bo nok takjak hai ja. Yang phai ang gong gana bukhuk kok sake bukhuk habo. Cement gura phai. Tabuk khe ko borok mix khai pai koi. Tabuk khe twi rwi tongo ta. Anjala eko twi nana thangjak. Balting bai twi rakagwi se ma rw phaiyo. Current thangjak. Drum ni twi se. Takhum kese kese mani. Satung waisa tungo waisa thango hai nokha watwi je phan semya. Tamba. এদিকে আছে না একটা? O, sala. Bujiya. Nai khala ang. Ang hwnkhe o jaga o eko twi tukujaknai rok swnamna hinwi tongmani ta. Tabuk ya haiphano twi tukujaknai swnamna hinwi plan tongo. Yang last hwnkhe toilet, oro washroom hwnkhe o jaga hwnkhe ang twi tukujaknai swnamna hinwi tongo ta wak khanai jaga o. Khe tabuk ya tabuk hwnkhe to just toilet simi se swnamnai. Tabuk khe rang rok sorongwi tongkha ta, rang rok sorongwi tongkha. Aboni bagwi Swnamnai, tabuk swnamya da. Wakno ada rwma se takhum chai paibaikha. Naidi. Mo kwsa saya, ramwi thangkha pura khe ram se. Sa saya, tangwi jani. Bithi rok kintu charai naikha bono. Panse bo ada chaya. Mokol bo tamjani wngkha nini da. Musi thaima hai. Ma tungmani se daske tungmani tei sailab kwrwi. Eko ani chwla hwnkhe bo khe eko cement rok dalokmani it, cement it gura hasin khe dalokmani omono rakai tongo ta, yang latrine tangnai yang twlangwi tongo ta. Satung bo waisa tungma hai wngo do, tei bo waisa thanda hai wngo. Pura tungmani hinkhe mat. Tungmani mat tini. Tungo mat tungo tini. Bo ta puila phuru hinkhe komo bai cement dalokjak raka o, hinkhe tabuk khe balting dai raka ta. Mo bai hinkhe kisa kisa hinkhe ba hinkhe balting bai hinkhe dati wngo hinwi tabuk bo balting bai se rakai tongo. Kaham khe raka di, hai khe rang man glak. Kaham khe raka di, kaham khe kam khai di, hai khe rang man glak. Ang se rang rwna hinkhe. Dati dati khai di, hai khe mai ma jaglak. Tabuk khe ko dalai rok ri pai paikha. Norok khe ano toilet mang phunugwi tongo. Yang ani Tamni chwla. Toilet mang phunugwi kaisa video content khlai kha aswk se. Bo mar khe lengjak sukha. Ang tini jogal lingjak. Hinkhe yang hinkhe tabuk hinkhe eko khe kheng yang suru khai tongo. Ha puila phuru se ha tanjak de. Chini nong borok rok ha tanjak mano. Mo age ha kaham khe tongmani se. Tabuk khe tebsa ha luwi se ma khaisio. Guys, mar khe kolom soka khe tabuk khe ang twi tukunai. Ani chwla hinkhe to bini bo kam paiya kho hinkhe bo pore twi tuku thwk ang khe tabuk twi tuku sinai mar khe kolom soka hinkhe current bo tabuk se phaiya. Khe twi tukui nagana hinkhe twi tuku bai khe norok bai malai sinai. Tabuk hinkhe twi tukui akoi phaijak, ang hinkhe twi tukui paikha. Eko ani chwla khe twi pha, tabuk phano twi ma twi tukui kho, bini kam paiya kho ta. Tabuk bo twi nwngwi, twi nwngwi tongo. Tesra changkhe paisinai. Mar khe lengjak sukha bo tini kam ma khai khobla. Nono paikhe phunuknai. Paikhe phunuknai. Ebo norokno tini toilet tangmani phunukna pho, mane complete wngkhe phunuknai ta. Ang bo swkang khe phunukliya da, selai tongo khe tini mar khe selajak ang. Nwng selaiya da? Mai khirkha. Haiphano ang selajak tini, selai ang. Ang onek selai. Mai o khri se khichuri chai ma tongkha. Norokno phunugwi manliya. Ani ama call khaiya, ini parani ama call khlai hinkhe oroni ama bai kok sarai tongkha ta, ani phone o call khlai hinkhe amoni bai video khlai manliya. Eko khichuri chai paliya. Tini phungo songmani. Eko tabuk khichuri chai tong. Ani chwlani kam paiya se mai chaliya ta. Khichuri masa chaliya, kisa se chao. Ani chwlani kam paikhe bai baksa mai chasinai. So guys, tabuk hinkhe ani chwla bo kam rok pai twi tukui pai paikha, twi tukui pai phaikha. Tabuk hinkhe chwng chana bagwi se achuklaijak. Eko khichuri, khichuri. Chwng mai chaliya. Ama song mai chao do, hinkhe ani chwla bo mai chaliya, khichuri bai toktwi chana hinwi hinkhe ba. Hinkhe ang bo khichuri chai nakha ta, hinkhe tabuk koita time baji tong, 3ta bajina nai tongo. Hinkhe tabuk se chwng tiffin ni chalai ta. Hinkhe cha pai akoi malai sinai. Tabuk hinkhe khichuri rok chai paikha. Tini watwi phaiya hinwi tongma se naigedi watwi phaimani. Tini phungo dipor jora hinkhe satung tungkha kwbangma. Tabuk hinkhe watwi phai tongkha. So finally hinkhe chwng latrine kwtal swnam baikha. Eko mo wngkha sutijaknai. Kwchwng kaya. Mo wngkha sutijaknai. Hinkhe plaster rok paijak. Yang hinkhe khijaknai. Chakha hinkhe to jotono. Abo khaino finally complete wngjak. Hinkhe complete wngbai mani komse kom watwi rok phaijak tini kisa. So finally hinkhe ang khe kamchwlwi chumjakya, achugwi tongjak, hinkhe bo wngkha tabuk thujak. Hinkhe Pura thumani bo 3ta ni simi mai chai. Hwnkhe ang khe tabuk kamchwlwi chumjak, hwnkhe ang tabuk kisa bazar thangnai khoros toros rok khlai rwna, hwnkhe abono tini ni chini video aswk jora twino next vlog o malai phinai. Bye bye.